Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны азеиԥшҵарадырратә школқәа зегьы рҟны иалагеит аҵара шықәс ҿыц. Цәыббра 1 адыррақәа рымш иҷыдоу мшуп ашкол хәыҷқәеи урҭ рырҵаҩцәеи рзы. Цәыббра 1 азы ҳтәылаҿы рышәқәа аадыртит 156 школ. Раԥхьаӡа акәны ашколқәа рахь ршьаҿа еихыргеит 2600-к инареиҳаны ахәыҷқәа. Аныҳәа гәырӷьахә, адыррақәа рымш арҵаҩцәеи ашкол хәыҷқәеи аҭаацәеи ирыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ҭагалантәи ари амш аҽны рыԥсы рхалоит ашколтә уадақәа, астуденттә аудиториақәа. Иахьа актәи акласс аҵаҩцәа дырдыруеит раԥхьатәи рырҵаҩы, еибадыруеит раԥхьаҟа кыраамҭа адырра адунеи ирыцаныло рҩызцәа ҿыцқәеи дареи. Ашколтә шықәсқәа раан ауп ауаҩы идыррақәа рхы аныҵырхуа, ибаҩхатәра анааԥшуа. Цәыббра 1 ари аҵаҩцәа мацара ракәӡам, арҵаҩцәагьы ирныҳәоуп ҳәа азгәеиҭеит Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Иахьа адныҳәаларақәа рыдыркылоит ахәыҷқәа аус рыдулара зыԥсҭазаара зегьы ҵакыс иаиуз арҵаҩцәагьы. Атәыла ахада арҵаҩцәа зегьы ирзеиӷьеишьеит аҭакԥхықәра зцу рџьабааҿы аихьӡарақәа, аҵаҩцәа раҳаҭырқәҵара. Иагьақәиргәыӷит атәыла анапхгара ирылшо зегь шыҟарҵо аԥхьаҟагьы арҵаҩы изанааҭ аҳаҭыр ашьҭыхреи аҭагылазаашьа бзиа рзаԥҵареи рзы. Аԥсны ашколқәа зегьы рҟны имҩаԥган аныҳәатә ацәаҳәақәа. Ҳкорреспондентцәа аус руан ҳтәыла араионқәеи ақалақьқәеи зегьы рҟны. Уажәы ишәыдаагало анҵамҭа ҟаҵан Ҷыҷыкәа Џьонуа ихьӡ зху Аҟәатәи 13-тәи абжьаратә школ аҿы. Ари ашкол ашәқәа аанартит 60-ҩык аҵаҩцәа рзы. Урҭ рахьтә хәҩык актәи акласс ахь ршьаҿа еихыргеит. Азныказы Ҷанба имҩаду аҿы иҟоу ашкол ашҭа уанааҭалалак, еихых-еиҵых игылоу ари ахыбраҿы хыԥхьаӡара рацәала ахәыҷқәа аҵара рҵоит ҳәа агәаанагара узцәырҵуеит, аха иахьа ҳашкол ахь иааиз 60-ҩык роуп. Ашкол адиректор Лариса Кәыбраа лажәақәа рыла, уи зыхҟьо рышкол ақалақь ахь азааигәоу ауп, ирацәоуп ааигәа-сигәа инхо ақалақь школқәа рахь зхәыҷқәа зго, лҳәеит лара. Хәыҷқәа маҷзаргьы, ҳарҵаҩцәа зегьы ыҟоуп, амаҭәарқәа зегьы иараҳҭартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп. Аха ҳхәыҷқәа рмаҷра зыхҟьо убриоуп, ақалақь ахь иргоит, убыс иаҳзыманшәалоуп ҳәа ахырҳәаауа. Егьа ус иҟазаргьы, аҵаратә процесс аанкылом, иҟоуп аԥышәа змоу арҵаҩцәа, еиҿкаауп ауадақәа, аха сынтәа 11-тәи акласс иалго аҵаҩцәа ыҟаӡам. Сынтәа актәи акласс ахь иаҳзааит хәҩык. Иҟоуп, еиҭа иааиуазаргьы бзиала иаабеит, ҳарзыԥшуп. Усгьы ҟалалоит, нас жәамш рыҩныҵҟа аӡәгьы ашкол аҟынтә иоума, егьи арахь аума, ианааиуагьы уҩызагьы аҭагылазаашьа ҟалахьеит. 11-тәи акласс аҟамзаара зыхҟьаз убриоуп, 10-тәи акласс аҿы инеи ахәыҷқәа ицеит, еиуеиԥшым аҵарауаҩырҭахьы, нас 10-тәи акласс анаҳмоу, нас 11-тәигьы ҟамлаӡеит. Аҵара шықәс ҿыц алагара иазку агәырӷьаратә цәаҳәа иалагаанӡа аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа шырхыргаз аҳәаха реибамҭо ашкол хәыҷқәа ргәаанагарақәа еимырдон. Актәи акласс ахь иааиз ракәзар, рҩызцәеи дареи еибадыруан. Абар игеит аҳәынҭқарратә гимн абжьы, ишьҭыхын абираҟ, анаҩсоуп агәырӷьаратә цәаҳәагьы анаартха. Арҵаҩцәа ирҳәон, 2018 20-тәи аҵара шықәсқәа рзы раԥхьа ишьҭоу аусқәа шырацәоу, урҭ рынагӡаразы рымчқәа зегьы еидырҵар шакәу. Ишәыдысныҳәалоит аҵарадырра амш, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, иара убас ахьыԥшымра, ҳиааира дуӡӡа 25 шықәса ахыҵра, азхаҵара 10 шықәса ахыҵит сынтәа, аиубилеи дуқәа ҳамоуп, мҩамш шәықәлааит, ахәыҷқәа! Актәи акласс ахь иааиз ракәзар, рырҵаҩцәа рҿаԥхьа ашкол иахьынӡазыҟаҵо аадырԥшуан, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа. Сан даԥсоуп, саб даԥсоуп, са саԥсоуп схаҭагьы, сани саби исдылҵазоуп сызлацәажәо сбызшәагьы. Акәата хәыҷ ихәыпампыл, пынҵа паҟьа хәыкәымпыл, аҩызцәа аман иӡысоит, хҭаҟәыла анаҵоит. Анаҩс игеит акласстә уадақәа рахь аҵаҩцәа ирыԥхьоз раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Валентина Папаскьыр-ԥҳа 40 шықәса ҵуеит алагарҭатә классқәа рҿы рҵаҩыс аус луеижьҭеи. Лоушьҭымҭацәагьы рхыԥхьаӡара маҷым. Сынтәа актәи акласс ахь иааиз аҵаҩцәа лыдылкылеит. Иахьцалакгьы ахәыҷқәа анмаҷу, иаҳа ахәыҷы аус идуулоит. Анацәа, абацәа дасу рус ахь ицоит шьыжьымҭан, ахәыҷқәа, нас, аҭакԥхықәра зду арҵаҩы лоуп ашықәс иҭагӡаны, ҳапрограммагьы ус имариаӡам. Сынтәа, шәҟәқәа ҳрылацәажәозар, аматематика аурыс аҟынтә иаҳзеиҭаркит, абри аурыс сектор иатәу, ҳара ҳпрограмма маҷк иаҳа иԥсыҽны иҟаҵан уаанӡа. Сынтәа ихьанҭоуп, аха сгәы иаанагоит, иҳалшап ҳәаны. Арҵаҩцәа иазгәдууны ирҳәоит ахәыҷқәа зегьы аҷаҳәа рхатәы бызшәала иахьцәажәо. Аҵаратә процесс ҳазыхиоуп, ааи. Ахәыҷқәа нас имаҷуп, аха нас сыхәыҷ бзиақәоуп, зегь ԥсышәала ицәажәоит, сҭаацәа бзиоуп, схәыҷқәа бзиоуп, ҳакласс аремонт азуп, зегьы абрахь ашкол ахь иаартә еиԥш аҭагылазаашьа бзиа ҳамоуп, шәааҳаԥхьоит ҳашкол ахьы. Ҳәарада, ашкол ԥсҭазаара иадуҳәалаша ахҭысқәа рацәоуп, унапы кны ҩышьа узырҵо раԥхьатәи арҵаҩы, уԥсҭазаара иуцанысуа раԥхьатәи уҩыза, аԥсҭазаара ду ахь амҩа узаазыртуа, уҵарадырра еиззырҳауа арҵаҩцәа. Абарҭ зегьы зцу ҳашкол ԥсҭазаара ауп. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Шьыжьнаҵы Баграт Шьынқәба ихьӡ зху актәи абжьаратә школ ашҭа иаҳа-иаҳа иҭдырҭәаауан ашкол хәыҷқәа. Аиҵбыратә классқәа рҵаҩцәа ракәзар, ранацәа рнапы кны, ашәҭшьыҵәрақәа ргәыҵакны ашкол ашҭаҿы аизара иалагеит. Хымз раахыс ирымбацыз рҩызцәа дреидгыланы, рыԥсшьара аамҭа шырхыргаз атәы еибырҳәон. Сҩызцәа хьаазгеит, аурокқәа сҭахуп, аҵара сҵо. Сырҵаҩы даара ирыӷәӷәаны дыгәхьаазгон. Ахәыҷқәа зегьы ирыдысныҳәалоит аҵара шықәса ирзыхьызшәа, ибзианы аҵара ирҵаларц 5 ҳәа. Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҟны раԥхьаӡа акәны адырра амҩахь ршьаҿақәа еихыргеит 68-ҩык аҵаҩцәа. Убарҭ дыруаӡәкуп 6 шықәса зхыҵуа Владислав Аҩӡба. Владислав лакҩакрада занааҭс иалихуа идыруеит. Бзиа избоит ашкол. Аҵара рҵоит, икрырфоит, анбанқәа издыруеит. Уара уандухалак узақәхо ҳәа макьана акрудыруама? Узхәыцхьоума? Схәыцхьоуп. Сыргылоит, аҩнқәа сыргылоит. Владислав хәыҷы иаԥхьаҟа дзақәхо аамҭа иаҳнарбап, амала агәаӷьра шилоу уажәнатә иубарҭоуп. Дарбанзаалак ахәыҷы ашкол ахь ишьапы анихига нахыс, даҽа ԥсҭазаарак иаԥхьа иаатуеит. Аҵара ахьиҵо ашкол аҭоурых наунагӡа дахәҭакхоит. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху актәи абжьаратә школ аҿы зынӡа аҵара рҵоит 837-ҩык аҵаҩцәа. Актәи акласс аҵаҩцәа ракәзар, рырҵаҩцәа ирыцны ашкол цәаҳәаҿы рҭыԥ ааныркылеит. Аҵара шықәс ҿыц алагара иазку агәырӷьаратә цәаҳәа ишаԥу еиԥш иаартын аҳәынҭқарратә гимн арҳәареи абираҟ ашьҭыхреи рыла. Акыр иаҳзаԥсоу ахәыҷқәа, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәамш, адырреи аҭынчреи амш. Ашкол дарбанзаалак инысымҩаҿы акрызҵазкуа аамҭоуп. Араҟоуп ахәыҷқәа иахьроуа адырра ашьаҭақәа, аԥсадгьыл иапатриотцәаны, уи иатәылауаҩны иахьышьақәгыло. Ҳара даараӡа шәыгәра ҳгоит аҵара бзианы ишышәҵо. Шәара шәоуп Аԥсны ззырлашо. Ҳгәыӷуеит, аринахысгьы еснагь ишшәыцу шәыламыс, шәхатәы бызшәа. Иахьа аҵаҩцәа ирыларҳәеит изыргәырӷьаз даҽа жәабжькгьы. Аԥсны Ахада Иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Барцыц ашкол ҳамҭас иаиҭеит амузыкатә аппаратура иахәҭоу амыругақәа зегь ацны. Ажәеинраалақәа ирыԥхьеит актәи акласс аҵаҩцәа. Ашәҟәы рҵагоуп, уи аӡагоуп, шәаԥхьоит есқьынгьы, ашәҟәы ҩызоуп, дырра ршәагоуп, шәаԥхьала зегьы. Иахьа аныҳәа, зегь ҳзыҳәан, сентиабр 1, иахьатәи аныҳәа зегь ҳаԥылоит, ҳнапқәа еибакны. Икәашеит аиҳабыратә класс аҵаҩцәа, анаҩс игеит раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Раԥхьаӡа акәны зшьаҿақәа еихызгаз ахәыҷқәа рыкласстә уадақәа ирыҩналеит, еибадырит рырҵаҩи дареи. Акрышықәсқәа инеиԥынкыланы аиҵбыратә классқәа рҿы аҵара длырҵахьеит Аԥсны Афырхаҵа актәи А класс арҵаҩы Раиса Ӷәынџьиаԥҳа. Лара лзы зегь реиҳа ихадоуп ахәыҷқәа аԥсадгьыл абзиабара рылааӡара. Зегь раԥхьаӡа иргылан рыбызшәа бзиа ирбо, рыԥсадгьыл бзиа ирбо, аҵара дуӡӡақәа рзымҵаргьы, рыԥсадгьыл изакәу рдыруа, аилкаара рыманы, иуаҩ иашаны, иуаҩы цқьаны рааӡара абриоуп сара хықәкыс исымоу еиҳарак. Даҽа мҩадук ианылеит иахьа актәи акласс ахәыҷқәа. Аихьӡарақәа реиԥш, жәаҳәарада ирԥылалоит ауадаҩрақәагьы. Аха урҭ зегьы аԥсҭазаара иацуп, мҩамш, ҳаԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш знапы иану ахәыҷқәа. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Цәыббра 1, адыррақәа рымш аҽны, раԥхьаӡа акәны ашкол ахь зшьаҿақәа еихызго ахәыҷқәа рзы ныҳәоуп. Раԥхьаҟа дара ирзыԥшуп аҵареи еиуеиԥшым ахҭысқәа рыла иҭәу 11 шықәса, ахәыҷра шықәсқәа. Есышықәса еиԥш иахьагьы аҵара шықәс раԥхьатәи амш азы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥшьбатәи абжьаратә школ аҟны ахәыҷқәа ықәгылеит агәырӷьаратә цәаҳәа. 116-ҩык ахәыҷқәа раԥхьаӡа акәны ашкол ахь ршьаҿақәа еихыргеит. Хымԥада, урҭ рҭаацәеи дареи ашкол иадырҳәалоит ԥхьаҟатәи рԥеиԥш лашазы ргәыӷрақәа. Аҵара шықәса алагамҭа аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи ирыдылныҳәалеит ашкол аиҳабы Нона Ламиаԥҳа. Аихьӡара бзиақәа, аманшәалара, аҭынч ԥсҭазаара, гәык-ԥсыкала зегьы ишәыдысныҳәалоит. Дарбанзаалак ауаҩы инысымҩаҟны ашкол ихадароу аҭыԥ ааннакылоит. Араҟоуп ахәыҷқәа адыррақәа ахьроуа, рбызшәеи рыԥсадгьыли рахь агәыбылра ахьышьҭырхуа. Адыррақәа рнаҩс ашкол аҿы аҵаҩцәа ирыларааӡоит ауаҩытәыҩсатә ҟазшьа бзиақәа, аразра, апатуқәҵара, аҭакԥхықәра уҳәа. Иахьарнахыс актәи акласс ахь зшьаҿақәа еихызгаз ахәыҷқәа ашкол аҩбатәи рыҩны ирзаҩызоуп. Ахәыҷқәа, зегь раԥхьаӡа акәны зшьапы еихызгаз ашкол ахь, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара бзиақәа. Шәара шәымҩахыҵит ахьӡ-аԥша змоу ашкол ахь. Сгәы иаанагоит, убри ишахәҭоу еиԥш аҵарагьы шәҵап ҳәа. Зегь раԥхьаӡа иргыланы агәабзиара, нас аманшәалара. Анаҩс ажәа рыман ари аҽны зегь реиҳа згәы хыҭ-хыҭуаз, аҵарамҩахь раԥхьатәи зшьаҿақәа еихызгаз актәи акласс аҵаҩцәа. Чаны-ԥшьеи аҵара, чаны-ԥшьеи аҵара, хыра-хшыҩла ацара. Аԥсадгьыл ҳарҩызоуп, уи ҳан иаҳзырҩызоуп, ҳзыҳәан уи еиӷьуп, нас иарбан ҽакы? Анаҩс игеит аҵара шықәс ҿыц алагара атәы зрышаҳаҭуа раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Агәырӷьара ацәаҳәа анхыркәшаха, аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи рыкласстә уадақәа рахь рҿынархеит. Традициала ари аҽны актәи акласс аҵаҩцәа рзы аҭынчра иазку аурокқәа мҩаԥган. Ахәыҷқәа аинтерес кны раԥхьатәи рышәҟәы анбан иахәаԥшуан, маҷк ишыԥхашьозгьы ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Ҽаанбзиала ҿыц ихаҳа, аԥсҭазаара ԥхьаҟа изго, абжьара абжьы мгартә уаҳа, наунагӡа амш еилго. Иааит ашкол ахь ацара, ҽаанбзиала аҵара, ҽаанбзиала аҵара, хыла-ԥшыла ԥхьа ацара. Амза здырыз акрырдырит, ашәҟәы даԥхьоит ихашәы, алакә ссирқәа, ажәеинраала ҵҩа змам, нас адырра, адырра дуӡӡа, амҩа анысра мариаӡам. Ари амш аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи рыдагьы гәырӷьарак ирзаҩызоуп зхәыҷқәа раԥхьаӡа ашкол ахь изышьҭыз аҭаацәагьы. Иахьатәи амш ахәыҷқәа зегьы ирыдысныҳәалоит, ирзеиӷьасшьоит аҵара бзианы ирҵарц, рҭаацәа дыргәырӷьарц, ианрызҳалак рҭаацәа дмырԥхашьарц, Аԥсны иахәарц, зегьы бзианы ирзыҟаларц. Иҳадысныҳәалоит аҭаацәа зегьы, раԥхьатәи ршьаҿы ихыргеит ҳхәыҷқәа, актәи акласс ахь ицеит. Инарыгӡааит ҳгәаҳәарақәа зегьы, аҵара мшы рҵааит, рыԥсадгьыл Аԥсынра иаԥсахааит. Зегьы ирыдысныҳәалоит ҿыц ашкол ахь ицаз, аҭаацәа ирыдысныҳәалоит агәамч, агәабзиара, рыԥсҭазаара раԥхьаҟа илашахааит. Абасала, арҭ ахәыҷқәа иахьа ианылеит иҭбаау, илашу адыррақәа рымҩаду. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Тҟәарчал араион аҿы аус руеит ашколқәа 16. Сынтәатәи аҵарашықәс ҿыц азы актәи акласс ахь ршьаҿы ихыргеит 100-ҩык инарзынаԥшуа ашкол хәыҷқәа. Кьарчал Чачхалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ ахь актәи акласс ахь ршьаҿы ихыргеит 26-ҩык аҵаҩцәа. Цәыббра 1, адыррақәеи аҭынчреи рымш, алахҿыхреи агәырӷьареи зцу. Ари амш аҽны, еиҳарак згәы хыҭ-хыҭуа, раԥхьаӡа акәны ашкол ашҭахь зшьаҿа ихызго ахәыҷқәа роуп. Дара ирзыԥшуп ашколтә ԥсҭазаара амаӡақәа раартра, адырра ҿыцқәа рарҳара. Цәыббра ашьҭахь сышәҟәқәа сҭоуп, саб ашкол ахь сшәысырҭоуп. Сацәымаашьа аҵара, исҵа аԥхьара аҩра. Анбан, анбан сахьхәыҷы, иануп анбанқәа зегьы, еихашьыла урҭ зегьы, исмырҵароуп сырҵаҩы. Ақәҿиара шәзеиӷьасшьоит зегьы, аҵаҩцәагьы, арҵаҩцәагьы. Аҵарашықәс ҿыц алагара рыдырныҳәаларц, ақалақьтә школқәа зегь рахь имҩахыҵит Тҟәарчал араион анапхгара, аҵараҟәша ахаҭарнакцәа. Аныҳәа иара убас ихы алаирхәеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Акыр иаҳзаԥсоу аҵаҩцәа. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, адырра амш, аҿара амш, ашкол аҭалара амш. Иахьа сахьшәылаԥшуа, даараӡа сгәы иахәоит, шәызегь шәыԥшӡаӡа, агәалаҟазаара бзиа шәыманы ашкол ашҭа шәахьҭалаз. Раԥхьаӡа зшьаҿа ихызгаз, абраҟа саԥхьа игылоу аҵаҩцәа, шәара иахьа ишәзыԥшуп арҵаҩцәа бзиақәа, раԥхьаӡа акәны шәнапы кны, акалам акышьа шәзырҵо, аԥхьашьа шәзырҵо. Шәара ишәзыԥшуп шәаԥхьаҟа иҩызцәа иашаны ишәзыҟалаша рабадырра. Агәырӷьаратә цәаҳәаҿы ажәеинраалақәа ирыԥхьеит ашкол ахь раԥхьатәи ашьаҿа еихызгаз. Анаҩс игеит дара рзы раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалоит аҵара шықәс алагамҭа зегьы. Абри ҳазҭалаз аҵара шықәс ҿыц шықәсы маншәалан, аҿиара иатәны, аизҳара иатәны, ақәҿиара дуқәа иртәны, алҵшәа бзиақәа иртәны Анцәа иҟаиҵааит, зегьы ҽаанбзиала шәнеиааит. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба даҭааит иара убасгьы Оқәымтәи абжьаратә школ. Иазгәаҭатәуп аҵара шықәс иалагаанӡа ари ашкол аҟны ишымҩаԥгаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа, иԥсахын ахыбра, иҭаргылан аԥенџьырқәа. Сынтәа ари ашкол актәи акласс ахь ршьаҿа еихыргеит 13-ҩык ахәыҷқәа. Тҟәарчал араион анапхгареи аҵараминистрреи адырра амш рыдырныҳәаларц иара убас имҩахыҵит ахәыҷбаҳча Џьамхәыхә ашҟа. Сынтәа уи аиҵбыратәи агәыԥ иаднакылеит 22-ҩык ахәыҷқәа. Арҵара ааӡара знапы алаку арҵаҩцәа ахәыҷқәа ирыдырныҳәалеит иахьатәи амш, ирзеиӷьаршьеит агәабзиареи аманшәалареи. Асмаҭ Чакаиа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ашколқәа зегьы рҟны еиԥш, цәыббра 1 азы Гагра араион азеиԥшҵарадырратә школқәа 18 рҟны игеит раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Традициала ишаԥу еиԥш, ашколқәа зегьы аныҳәа иашьашәало ирхиан, зехьынџьара иқәыҩуан ашәаҳәабжь. Ахәыҷқәа еинааланы еилаҳәаны, ашәҭшьыҵәрақәа кны ашҭа иҭалеит. Ацәаҳәа иашаҟны рыхьӡқәа ҳәан, иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны аҵараҿы зҽалызкааз ахәыҷқәа, аџьабаа ду збаз арҵаҩцәа. Анаҩс ашкол хәыҷқәа ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, инарыгӡеит ашәақәа, акәашарақәа. Аҵара шықәс рыдырныҳәаларц араион ашкол ирҭааит Гагра араион ахадара, адепутатцәа, аҵараҟәша аспециалистцәа. Иахьа ҳаԥсуа школ ашҭахь имҩахыҵит 40-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа, раԥхьаӡа акәны ашкол ахь зшьаҿа еихазгаз. Урҭ рахьынтә еиҳараҩык ҷкәынцәоуп. Арҭ аҷкәынцәа ҳара ҳаԥсадгьыл ахьыԥшымра заԥхьаҟа изыхьчаша. 25 шықәса раԥхьа шьала иаагаз ҳиааира иацу ахьыԥшымреи аҭынчреи иацҵаны изгаша аҿар роуп. Ҳаҭыр зқәу аҭаацәа, ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи адырра амш. Иацзааит аҭынчра, иацзааит ааӡара ҳаракы, иацзааит алҵшәа бзиа. Ҽаанбзиала шәнеиааит, мышьҭабзиала. 30 школ рышәқәа аадыртит Очамчыра араион аҿы. Урҭ рҟны аҵара рҵоит 2026-ҩык рҟынӡа аҵаҩцәа. Раԥхьаӡа акәны ашкол ахь зшьаҿа еихызгаз рхыԥхьаӡара 210-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Араион егьырҭ ашколқәа рҟны еиԥш, ныҳәан Очамчыратәи ашкол-интернат аҿгьы. Уи ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын адыррақәа рдунеи ахь амҩа иқәлаз ахәыҷқәа. Дара рҭаацәа ари ашкол иадырҳәалоит рыхшара ԥхьаҟатәи рԥеиԥш, рдыррақәа реизырҳара. Арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи ргәырӷьара рыцеиҩыршарц ашкол ашҭахь иааит араион анапхгара. Урҭ ахәыҷқәа ирыдырныҳәалеит иахьатәи амш, ирзеиӷьаршьеит аҭынчра, аманшәалара. Ахәыҷқәа зегь раԥхьа иргыланы аԥхьатәи ашьақәырӷәӷәа ҟазҵаз, ишәыдысныҳәалон иахьатәи амш зегь раԥхьа шәара шәзыргыло, анацәеи абацәеи, арҵаҩцәа. Зегьы ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Сара абри схәыҷра сгәаладыршәеит, саргьы актәи аинтернат, актәи Аҟәатәи аинтернат салгеит. Абра шәыԥшӡаӡа, шәформақәа шәышәҵаны, абас аџьџьаҳәа шәахьеилоу еиҳау акгьы ыҟаӡам аԥсҭазаараҿы. Абра иахьа апрезидент дҳалагылазар ҟалоит руаӡәк, апремиер дҟалар ҟалоит, арҵаҩы дҟалар ҟалоит, ишәзеиӷьасшьоит зегьы. Абри аҩыза ашкол аҿы аҵара шәымҵар даара иԥхашьароуп. Ибзианы аҵара шәҵароуп, шәанацәеи шәабацәеи ргәырӷьо иҟашәҵароуп, шәыԥсадгьыл шәыргәырӷьо иҟашәҵароуп. Ишәзеиӷьасшьоит зегьы агәабзиара, аманшәалара, аизҳара. Егьырҭ ажәабжьқәа. Нанҳәа 31 рзы Донецк еиҿкааз атеракт иахҟьаны ахәра ӷәӷәа зауз Донецктәи Жәлар Республика Ахада Александр Захарченко иԥсҭазаара далҵит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аамҭала Донецктәи Жәлар Республика Ахада инапынҵақәа назыгӡо Дмитри Трапезников иахь адышшылара ҟаиҵеит Александр Захарченко иҭахара инамаданы. Александр Владимир-иԥа иԥсадгьыл дапатриот иашан, агәаӷьра злаз уаҩын. Донбасс аҵеи гәымшәа итәыла ахьчаразы дгылеит, иҟаиҵаз рацәоуп ареспублика аҭынчра азаагареи аршәтә какаҷреи рзы. Агәра ганы сыҟоуп, ацәгьоуцәа аамҭа кьаҿк иалагӡан иԥшаахап, азакәан инақәыршәаны иахьырхәхап ҳәа. Аԥсны зегьы арҭ аамҭа уадаҩқәа рзы Донецктәи ажәлар ргәырҩа рыцеиҩыршоит, аҳәоит адышшылараҟны. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа адышшыларатә шәҟәы ишьҭит Донецктәи Ареспублика Жәлар Рхеилак ахантәаҩы Денис Пушилин ихьӡала. Донецктәи Жәлар Республика дацәыӡит ҳаҭыр зқәырҵоз, згәаанагара иазыӡырҩуаз аԥхьагылаҩ иаша. Донецктәи Ареспублика Ахада иганахьала еиҿкааз ацәгьоура бааԥс Донбасс аҭынчреи аҭышәынтәалареи ралмыршара иазҳәоуп ҳәа азырыԥхьаӡоит Аԥсны Жәлар Реизараҟны. Агәыӷра ҳамоуп Донецктәи Ареспублика ауааԥсыра рырхьшәара аӡәгьы илшарым ҳәа азгәаҭоуп ашәҟәаҿы. Донецк агәаны ареспублика анапхгаҩы ишьра, арегион аҿы аҭагылазаашьа еилазго, Донбасс аҭынчратә процесс аҭышәынтәалара еиԥзырҟьо иаарту террористтә актуп, аҳәоит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра иҟанаҵаз аҳәамҭаҿы. Агәыӷра ҳамоуп Киев мап ацәнакып ҳәа, атеррори ақәымчреи иаднакылап ҳәа ихымԥадатәу ашьаҿақәа аладамрагыларатәи Украина ауааԥсыра рацәажәара ахацыркразы ҳәа азгәаҭоуп аҳәамҭаҿы. Ареспубликатә политикатә партиа Аԥсны ажәлар ракзаара афорум Донбасс ауаажәлар зегьы аҭынхацәа ирыдышшылоит Донецктәи Жәлар Республика Ахада Александр Захарченко иҭахара инамаданы. Иналукааша аԥыза, Донецктәи Ареспублика ауааԥсыра рзинқәа рыхьчареи рхақәиҭреи рзы ақәԥаҩцәа раԥхьагыла ишьра ухаҿы иузаамго ари ацәгьоура ишьақәнарӷәӷәоит Киевтәи арежим Минсктәи аиқәшаҳаҭрақәа хырҩа рзуны атеррори агрессиеи рымҩа ишанылаз ҳәа азгәаҭоуп адышшылараҿы. Адышшыларатә ажәақәеи Донецктәи Ареспублика ажәлар рахь адгылареи рзы аҳәамҭақәа ҟарҵеит ареспубликатә политикатә партиақәа Аԥсны Акзаара, Амцахара апартиа Аԥсны, аибашьра аветеранцәа руаажәларратә еиҿкаара Аруаа, убас егьырҭгьы. Ақыҭақәа Ҷлоуи Отаԥи еимаздо амҩа ихьӡ ахырҵеит Аԥсны ауаажәларратә усзуҩ, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Нури Раџьаԥ-иԥа Акаба. Ирацәоуп иара ақыҭатә ԥсҭазаара аиӷьтәраҟны илагала. Аҭыԥантәи анхацәа иара иџьабаа ахә ҳаракны иршьоит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ауаажәларратә усзуҩ, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Нури Акаба ихьӡ ҩ-қыҭак еимаздо амҩа ахҵара машәыршақә иҟамлеит, арҭ аҭыԥқәа иара акыр изгәакьан, иԥсҭазаара рыдҳәалан. Аҭыԥантәи анхацәа Нури Акаба еснагь ҳаҭырла дыргәаладыршәоит. Ҷлоу ҳаизыгәдууп, ҳқыҭа дахьалҵыз абри аҩыза ауаажәларратә усзуҩ. Инаҵшьны иазгәасҭар сҭахуп даара иџьабаа шаду Ҷлоу иқыҭа гәакьа. Убас Отаԥ аҳаԥы Абрыскьыл ихьӡ зху аартра, иара амҩа ҳзынгыло ақаҭран ықәҵара, убас даара ирацәоуп иџьабаақәа ахьыҟоу. Нури Акаба диит лаҵара 1916 шықәса рзы Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭан. Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи аԥсуа школ далгеит. Тҟәарчал ашахта аргылараҿ аџьабаа ибон, анаҩс Ҷлоу ақыҭаҿ аус иуан. Нури Акаба аҵара иҵон аҳәынҭқарратә зини анапхгареи Москватәи ринститут аҿ. Уи аамышьҭахь идыррақәа ирыциҵон СССР апрокуратура анапхгаратә кадрқәа рзанааҭтә зыҟаҵара аизырҳаразы аинститут аҟны. Иҵара аныхиркәша, аҩныҵҟатәи аусқәа жәлар ркомиссариат аусбарҭахь ддәықәҵан. 1941 шықәса рзы диаргоит Украина аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә аппарат хада ашҟа. Имаҵзура ҿыц аҿы аусура далагаанӡа Аԥсныҟа дааит. Ҷлоу ақыҭаҿ дшыҟаз ауп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ишалагаз. Нури Акаба ажәабжь хлымӡаахан иаҳа, Ҷлоуаа рҵеицәа аӡәырҩы реиԥш абџьар шьҭыхны еибашьра дцеит. Еибашьра анжәыларас иҟаз зегь далахәын, қалақьс иҟаз зегьы ихы иахьақәиҭыртәуаз иара убриаҟара активра илан. Уаҩытәыҩса иџьаишьаратә еиԥш шьҭахьла игьежьуаз уаҩӡамызт, зыԥсадгьыл ахьчара иаԥсахаз ҳәа аибашьра антәи дхынҳәит. Нур Раџьаб-иԥа даара иқәҿиарақәа дуун, ажәлар, аԥсуа жәлар ргәаҿы даанхеит. Дунеихаан сара сыхәҭаахьала убысҟак абра ҳагьеигәылацәан, сара сыхәҭаак ахьала аԥсуак дунеихаан абри ихашҭра ҟаиҵоит ҳәагь сгәы ыҟаӡам. Ирацәаны Аԥсны аус иухьан, даара акырӡа џьабаа ибахьан, иара атәанчара данцазгьы, сара исгәалашәо убриоуп, иаҳа нас ацхыраара ахьаҭаху ҳәа итәанчахәы аинтернат школ аҟны ианриҭаз, ари иҟаиҵаз аӡәгьы иҟаимҵаӡац ҳәа. Аибашьра анцоз Нури Акаба дызхадыргылаз амаҵура ҭыԥ инақәыршәаны, ԥхынгәымза актәи азбжазы Калининградтәи аобласт ахь ддәықәҵан, уаҟа ҩымчыбжь ирылагӡаны 290-тәи ахысратә дивизиа шьақәыргылатәын. 1943–44 шықәсқәа рзы Сталинградтәи ахәбатәи агвардиатә аԥшыхәра-аҿагыларатә артиллериатә еидҵара деиҳабын. Иара ианашьан Абираҟ Ҟаԥшь аордени Аџьынџьтәылатә еибашьра аорден актәи аҩаӡареи, иара убас амедалқәа. Нури Акаба аибашьраан иоуз ахәрақәа ирыхҟьаны аҩбатәи агәыԥ змоу инвалидхеит. Иара Аԥсныҟа даныгьежь, аҭакԥхықәра зцу еиуеиԥшым амаҵурақәа ааникылон. Атуризми аекскурсиеи рзы Аԥснытәи аобласттә хеилак ахантәаҩыс даныҟаз акыр аџьабаа азибеит ҳтәыла мрагыларатәи ахәҭаҿы акурорттә усхк аҿиаразы. Усҟан иара имҩаԥигоз аусурақәа ирыбзоураны Отаԥ ақыҭаҿ иҟоу Абрыскьыл иҳаԥахьы атуристтә хырхарҭа ҿыц рыдыркылеит. Ҳара ҳқыҭаҟны абри ауаҩ амҩеи ацҳаи даара иӷәӷәаны аҭагылазаашьа аныцәгьаз, Қарҭ Москва дацныҟәаны Абрыскьыл иҳаԥы аартра азыҳәан аҿагылара ҟаҵаны абри аадыртыртә еиԥш, абри аӡә даԥырхагамхартә еиԥш абри аҩыза аусқәа даара ирацәаны ҳқыҭа азыҳәан ихаирҭәаахьан. Нури Раџьаб-иԥа Акаба иаҳзыҟаиҵахьаз Аԥсны азыҳәан, ҳара ҳамацара ҳакәым, ҳқыҭа акәым, Аԥсны азыҳәан. Ҷлоу ақыҭоума, Ҭхьынама, Отаԥоума, дарбанзаалакгьы абри дызхашҭуа уаҩԥс дыҟоуп ҳәа сыҟам. Нури Акаба еснагь дазыҳаҵҳаҵон иара дызлыҵыз ақыҭеи уи акәша-мыкәша иҟоу ақыҭақәеи рҿы инхоз ауаа рыԥсҭазаара аиӷьтәра. Иара иааԥсарақәа аҭыԥантәи анхацәа ҳаҭырла иргәаладыршәоит, иџьабаа пату ақәҵаны иалацәажәоит. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынла 17–22, ҽынла 27–32 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.